Babaan. Apa arti babaan tuh, ah? Apa? Babaan. Apa? Hah? Apa lagi? Babaan apa? Eh, banyak, arti babaan. Hah? Babakan, babakan. Babaan, babaan. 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 Eh, iya, babaan itu naik keset, nama babaan ada. Jangan kamu mungkin lah. Iya, bungut di semua. Iya. Dewa ada anu timbal. Bergeser, Cicil apa bahasa ci mau ibu? Lah, mau ngatur. Luar biasa, Pak, undang-undang malah. Iya. Iya, undang-undang. Ya, kita tahu kan tadi. Tadi ya. Ya, itu undang-undang. Siapa orang malah? Apa ini? Ini nggak ada mau. Ada witang-witang. Apa tuh? Oh, witang-witang. Oh, undang-undang, apa? Apa tuh? Undang-undang, undang-undang tuh. Si Ade ini nasi nggak ngerti bunyi. Si Uus Ade ini, Ade kan. Ayo, coba itu empat, ya, kan? Jadi, harus ngerti apa orang kan, eh. Apa itu bunyinya? Ngomong bunyinya, eh. Ade dulu si Buong, Ade. Iya, dulu Buong. Benar, benar, ngomong. Hah? Eh, jadi ada yang buron, memunyi, kayak manusia bisa ngeraos. Awalnya kan orang undang-undang, eh. Lu buat orang serem. Dia tuh undang-undang serem. Dan kamu muncul, eh. Undang-undang. Om Swastiastu, Om Swastiastu, Om Swastiastu. Ci undang. Hah? Tahu, ya? Ci undang nggak sini? Undang enjeng banyak, bohong main nggak orang ayah nggak banyak babang. Oke. Udah jadi. Enjeng banyak bohong. Sing ada di Google Map ada sih banyak pok no. Yang banyak pok no kene. Aduh. Kurang apa itu? Ada banyak pok ada nih. Banyak apa? Pok. Hah? Pok. Pendo loh. Oh, itu. Pok, pendo. Ya pok lah, minta pok. Pok. Ada, ada banyak sih gepokan, gepokan. Ya. Ge, gelem. Pok? Bin pok, jadi jelema gelem-gelem gitu. Kencang dan banyak pandi. Oh, banyak pandi. Ci banyak pok. Nak banyak pandi kayak kayu lah. Tiga banyak pandi di kayu. Eh, besi. Oh, pandi kayak apa? Pandi kayak kayu. Eh, sing, pandi sing bisa kayak besi. Eh, malah besi dadi tiuk, dadi keris pandai. Pandi sing bisa kayak besi. Iya, karena kunci mau uang. Iya, iya, iya. Iya, nonton peleng, iya, nonton. Iya, nonton peleng. Makanya, aku awan, mengundang, mengundang, aku ngomong, mengundang, eh. Kene kunci duung sing indah, kunci duung. Eh, luung, luung, kan. Oh, iya. Kene cara cang luung, dia cang kumis, kunci mah luung. Oke, kamu peleng. Eh, itu dia, dia, gepok, ah. Cang banyak. Pandi. Pandi. Cang lek. Iya. Lah, dulu. Ah, dulu, dulu. Eh, dulu, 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 dulu. Désa lah dulu. Désa banyak, eh? Ah, banyak loh, Bang. Apa? Ini sih. Ini sih. Wan, wan. Logo, logo, logo. Yang ada di sekolah itu, nah, yang logo itu anak kucing, ya. Itu logo itu kan anak kucing. Iya. Bungut sih kandang kucing, walaupun bentuknya seperti kandang kucing, tapi hanya orang spesial yang ada di sana. Ya, itu kucing. Sama, sama, lanjut, sama, lanjut. Nah, nah, tapi ya, kan kucing jangan, ya, lepok. Tapi kan bingung. Banyak logo, misalnya banyak siluman, ya. Siluman, kucing siluman. Siluman kucing tadi. Bungut siluman kucing. Eh, walaupun kita cek, gerek kan rumah, cek, menang, menang aja cari villa kan mesti. Villa. Cek, jangan kali rumah, Ci. Nah. Bro, penyakit Google Maps, nah. Nah. Ya, saya ngomong, dia bunyi nong, cret, nong. Iya, iya, iya. Sekarang sih. Oh. Tapi ya, ini ngomong ya, betul. Apa ya? Mau isi lampu. Ah, apa? Orang dulu punya dia lampu sih. Lampu menyala. Kunang-kunang. Lampu menyala. Ah, ah, saya tidak mending bungut itu. Apa alum yang ingat munyi itu? Bener nih, kan kalau yang ke bengkel apa, mending motor, gitu. Ini orang mau siapa, ini orang jadi bawa, ini udah. Apa jadi kudu mau bengkel, dia, ini, ini, ini. Ada di radio, bunyinya. Ya, aku mau yang banyak yang ya. Saja. Tapi itu ada orang sombong. Sombong kén? Aku kalau kening ya. Kén? Sing jadi sombong-sombong, mara jadi anak sugih, pipis sing jadi idé. Saja. Nah, sugih itu makanya semalam kemetang cing idé. Ya, rakyat makangan mara hidup ni ruangan, hidup mula perjuangan. Penyanyi luar satu lawan kolok. Anak kolok dengan Juli Bongol. Lawan anak kolok ini bangga. Menjelang semangat, ya, menjelang satu, lima J, mungkin lima Arab. Beli mayam, beli mayam, kalau kos kamling. Woi, woi, beli mayam, sekolah lima mayam, mama. Nah, jangan pos kamling, nak kayu ni, sakane kayu, sing jadi cara ampek, tiing, berapa terpal, urut punya tiing. Itu udah aku udah. Udah juga. Oh, iya. Si ada munyi kletat-kletit, kadéna terek makirik, ternyata cecek majepit. Apa sih lagunya? Ada sambungannya tuh. Duh. Hah? Ada ané kledat-kledut, apa kadén misi ikut, mara dakep anggut-anggut, ikutné buntut di bawah perut. Aduh, burung perkutut. Bedak kan buntut. Ini mana ini? Ini, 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 ini. Mana apa beli ini? Ini, ini, kok orang jago. Ini bisa jalan, bisa jalan. Ikutné buntut di bawah perut. Aduh. Apa? Jero, aduh. Iya. Tuh. Gimana jero, aduh, ini kita anak muda, ini. Itu semangatnya main nggak orang ya, Wan. Jadi aku nyambung ending loh. Nah, aku nyambung percaya ilmunya nyambung wong. Sekali di luar. Iya. Wah, awan jangan juara satu nih, percaya tuh. Coba kalau cewek lu di muka lu. Jangan, Wan, kenapa mau panas kalau bunyi? Saja. Udah lah, kenapa pernah kalian kan sih? Ya, nama ini spesial sesuai dengan lagi diajak. Ya, ya. Jodoh sih ini. Ini yang mau jodoh. Ini jelek, ini ipal aja, kan? Ini, ini aja. Mak awalnya ya, dia kan ipal aja, kan? Nah. Ya. Tapi, nah, tapi orang pun benar, dia orang, ungai takut dapat ipal, ye, lah, kan, ye. Ungai, ungai kau wajib dapat ipal, ye. Sekarang masih? Oh. Kok jauh? Kok jauh ini ya, ibu sih, Mang, di Sukawati, Mang. Sing balik. Tadi gitu. Lah, ini. Tadi jalan ya. Itu apa minta ngalih undangan sedangkan cakup alih, ya, terus. Iya. Makan ben alih Bang lah. Nah, itu loh. Hah? Liu ipal-ipalnya ngulin kan, pinjam kan main lah undangan pinjam. Aja. Liu ipal-ipalnya ngulin. Oh. Mang, kalian, mang, kalian lima undangan, mang. Saja. Karena ipal cakup nepuk ke dalam. Ke dalam, aja. Ngomong kan. Mang, kalian lima undangan, mang. Banyak hidup itu lebih semangat. Saja. Bingung kan, nyuti pada aku kalau bunyi cemara. Saja. Balik ke undangan. Beda. Main yang balik, yang balik undangan. Baru yang undangan satu minggu. Beda yang paling loh. Paling yang, tapi aku lagi percaya kan yang perasaan kan. Beda yang balik undangan, orang mau undangan mau alay kan. Beda. Oh, udah itu aku berpikir yang hidup kan. Berpikir ya. Berarti hidup yang orang beribarat antara lampu hijau. Ini lampu hijau itu. Saya itu pernah ada untuk dia, tapi dia itu memilih pergi apalah. Itu boleh mengibaratkan ibarat itu kalau lampu hijau. Ya. Ya, lampu hijau kan mereka kalian kan. Saya ibaratkan ini sebagai lampu. Nyanyian lagu, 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 nyanyian lagu, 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 nyanyian lagu. Saya bedak kan, nyanyian. Kalau pakai nyanyian lagu, nyanyian lagu, nyanyian lagu. Oh, yang hasil. Saya bedak kan, nyanyian. Nyanyian lagu. Anak di kolam itu. Apa? Nah, oh, nyanyian lagu. Neng, nong, neng, nong, neng, nong, neng, nong, neng, nong. Itu. Ah, Suara mana? Suara. Nah, masa orang yang nyepi jelek suara. Saja. Nyek, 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 ah. Bunyi, nyek, bunyi. Cek, nyek, nyek. Nyek, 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 nyek.